san i mu du, saka iseefi, da i aliki no. A Beibel taki wan koniman e aliki. Sama, sowtu nasi den e seli a ini saafu? Fa den seli den gaansama di go doo mama Saanan ya, a ná anga saafu den be seli den no? Den e tyai den opa anga den oma fi i go anga saafu no? A ini sipi no? Te den puu 1000 baakaman a ini Afiikan, te den doo a Afiikan 100 namo. Neigi barki, den e tyai siki den meke fii a ini se, bika a kisi nyan. So a wiki san pasa anga den gaansama fi i, da i nái keli, i nái span anga yu libi, i nái span anga libi fu den gaansama fi yu. Yesi. Bika fu saide, na wan fu den fluku di den o kon a u tapu taki den o seli yu manpikin, den o gi i manpikin anga i umanpikin abaa na wan taa foluku. Daarom den gaansama fu mi anga yu, den seli den kon ya enke saafu anga wan taa foluku. Den seli den gi den wetiman, u lon kibii a ini, u lon komoto a ini Jerusalem, go a ini Afiikan, den Afiikan seli wi gi den bakaa, den tyai u kon ya anga saafu, anga saafu sipi, enke wan saafu, slavery. Lobi Masra yu Gadu, waka na en pasi. Gadu be komanderi yu fu lobi en. Fu sama e taki a lobi Gadu, ma den no sabi lobi Gadu. Te den e taki te i go keliki fosi i go bali haleluya, amen. Lobi fu Gadu, san na lobi Gadu? A te yu e holi a wet san a sikiifi a ini a Beibel. Yu e du san a taki a ini a Beibel. Yu e holi a wet. Gadu taki yu á mu fufuu, yu á o fufuu. Gadu taki yu á mu lei, yu á mu yaagu, yu á mu wei syatu waka sitaati. Wei sani tapu yu bowtu, ala den sani na ape na lobi fu Gadu de ape, mi baala anga mi sisa. Leisi, baala. En waka na en pasi. Waka na a pasi fu Gadu. We, sowtu pasi Gadu be komanderi wi? A ini a Beibel a sikiifi taki na den wet san a be leli wi. Dati na a pasi san a be leli wi. Dati na a pasi san u mu waka. I si, leisi. En fu holi en komanderi nanga en wet nanga en krutu. Fu yu kan libi en kon furu. Efu i wani libi a goontapu, fa yu o libi? Sondee a wet fu Gadu, i ná o libi seefi seefi, mi baala. Ya, pe u be de? U be taki over den weiti, bika u be leisi taki efu yu e begi, ma i ná e du Gadu wani, Gadu ná e yee i begi. Efu yu e begi, ma yu e sondu, Gadu ná e yee a begi fu sondu sama. Ne u si taki sondu na te yu e booko a wet. Da booko a den wet, da kon san u o sondu, a ná nyun sani u e kon leli ya o. Ala den gaansama fu u, ala den gaansama fu u san be e lon abaa timba kisi timba, lon pasa a ini katuku, doo taa katuku. Ala den be sabi den wet fu Gadu, a den den be e kali den kina fu a liba, den kina fu den gaansama fu u. U o leisi wantu fu den gi i tide dei. U ná e wani yee den sani de, wantu u e seigi en go moderniser. Gadu ná e kii, Gadu ná e moderniser. Efu Gadu taki yu á mu kii, wanten ná e kon pe, oke, tide u man kii now yee, u á mu kii, ma i kan kii, baala, no wan ná e basta. Den san be taki den maten, ne den tide ete, winsi yu abi iPhone nownow, a wet fi en tan seefi ete. Kon leisi den wet gi i, bika efu i ná e du den sani ya, noiti Gadu e yee i begi. Yu e begi te i weli, yu e dede pina pina, i gadi, i buulu anga sukuu te i gaandi, neks i ná abi. 1 Korinte 6. Exode 20 vers 4. Yu no musu meki wan popki gi yusrefi. A fosi sani san Gadu taki noiti i mu du, yu á mu meki wan popki. Da i begi enke Gadu. Te i go a ini den keliki ya, na omen popki den e hanga, vooral den Lomusu keliki, omen popki hanga. Hanga hanga den de. Gadu á taki a ini a seefi buku taki yu á mu meki no wan popki, bika a popki di i meki enke a sikin san na Gadu fu den kuli. Di i meki, iseefi meki, fa a o du yeepi i? Yuseefi kweli en so, na i tembe iseefi, na wan dondon sani tu. Sowtu makiti i abi fu meki Gadu, di Gadu go yeepi i? Efu wan sani disi de gersi wan sani disi de na loktu. Vers 7. Yu no musu teki da nen fu Masra yu Gado leki wan soso sani. Noiti teki a nen fu Gadu enke wan soso sani. Efu wan sama de e sipotu te Gadu, o Gadu, sowtu Gadu sani? Mi á e de anga Gadu sani. On pe Gadu o yee i begi? Dus yu á mu teki, winsi na u du ete, san i mu du, saka iseefi, da i aliki no. A Beibel taki wan koniman e aliki. Aliki a toli fu a man, aliki a toli. Dus, efu yu e teki Gadu nen enke wan soso sani, yu e si Gadu fu wan soso sani, na i wani aliki seefi te Gadu wortu e kon a ganda, na i te yu e lasi. Baala, u gwe, a ná anga gaan powa, anga lesipeki u e begi, baa. Saka, te u gwe da i aliki baka, baa. Anga lesipeki, ná taanga yesi, baa. No, yu abi leti, ma a u fosi kon ya, yu á leti, baala, aliki ya. Tante, tante, tante. Tante. Tante, baala, kon ya, baala. Ya fa ya ma tu ma. No span, a maiki fu u moo taanga, no span. A maiki fu u taanga, den sama u yee, u no naki u ede. U man ya ná e booko, u ná e booko u ede. Tante, ná lasi i ten, ná lasi i ten. Vers 8. Membre da Sabat dei. San a Beibel taki? Membre da Sabat dei. San i mu du? Membre da Sabat dei. We, mi a gaansama kweki mi. Mi anga mi gaanmma sa yeepi a na tide moo. A leli mi taki boi, u busikondee sama, u e holi kina dei ye. Kina dei, i ná e go a goon, i ná e du taanga wooko. Na osu yu e de, i anga i pikin, da i de anga i mma anga i uman, da u go a ini a wowtu fu Gadu. A dati mi gaanmma sa yeepi a na tide moo leli mi. A Beibel taki i mu du san? Membre da Sabat dei. Dati na kina dei. Den gaansama fu a liba ya á be leli u te a Ndyuka, a hii Aluku, den gaan dda a na tide moo, den á be leli u taki u mu e holi kina dei. Te yu e holi kina dei, efu i no holi, ogii e miti, no? Yu á sabi a toli de, no? U sabi a toli de tok. Taki ala kondee mu abi wan kina dei tok. U sabi a toli de tok. Ala busikondee kulturu tok. Efu i ná e holi kina dei, dati wani taki i ná e teki dei fu poo, fu libi anga i uman, kon taki yu e wooko taanga, yu e bow ala dei, noiti wan dei yu man sidon a osu anga den pikin fu go a ini a wowtu fu Gadu. Dati a lobi tu, dus poo a kina dei. Kina dei fu a Beibel na Sabat. No du taanga wooko a sata, a hii wooko du en ala dei, sonde, munde, en tu den wooko, dii den wooko, kaliko. Ma sata, teki pikin poo. Waka anga a pikin meisje fi i, a pikin boi fi i anga i uman, soi den lobi, go a ini a wowtu, u spend ten anga useefi, a lobi de très important, a ná moni na ala. Daarom Gadu gi u Sabat dei fu u poo, daarom den gaansama fu u te na te, ala sowtu dorpu i go, den o taigi i taki kina dei, uman ya ná e wooko, a ná kulturu, na Beibel. Dati a wan fu den kina, efu i ná e holi kina dei, Gadu ná e man gi i pasi gi. Leisi. Yu sa wroko 6 dei langa. Wooko 6 dei, ma san i mu du? En du ala yu wroko. Ma di fu seibin dei de da Sabat. Den kerkiman o taigi i taki no hori a zevende dag, zevende dag na sata tok. Den kerkiman o taigi i taki kon a sonde, bika u fii fu teki sonde, di u nyan te u bee fii. Den man e soli taki a de a Gadu, te a Gadu taki, n'importe. Gadu taki seibin, den taki a fosi dei, bika sonde na a fosi dei fu a wiki tok. No tok, no, a Beibel taki na zeven. Sata na kina dei fu Gadu. Leisi go na taawan. Aliki wantu fu den kina fu Gadu moo, den wet san i mu holi fu a yee i begi. Respeki yu tata nanga yu mama. Respeki i tata anga i mama. Baala, gaantangi fi i, baala. Respeki i tata anga i mama, baala. I mma anga i ppa di meki i. Yu a no faya man efu yu opo i siten gi i ppa o. Efu yu hali tyun gi i mma, yu a no mafia, na i blesi yu e tapu di Gadu be o gi i. Bika den gaansama fu u abi wan udo taki mama mofu a baana wataa. Beibel, Gadu seefi taki efu wan sama de a goontapu, ne en mma anga en ppa di meke en, ne a á wani lesipeki en, fa i wani Gadu yeepi i? Sowtu yeye yu o tyai? Den yeye, den sama fu u be taki den yeye na den engel. Den wan di mu kiin pasi gi i, den wan di mu tyai blesi kon gi i. I mma anga i ppa a bali te a weli. Efu i mma kali kon kii wan sama, da natuurlijk yu á mu go, ma on sowtu mma wani leli yu, a ná bun ai leli yu no. Yu e fusutan san? Yu e fusutan, yu e fusutan. Yu e fusutan. Dus efu yu a wan sama, luku san u be leisi kaba, u á kon fu booko yu, baala. U man ya seefi, a omen sani u be e du. A Beibel taki di yu á be sabi, Gadu be e luku so. Oke, a á sabi ete, fika a pikin, a á sabi. A so Gadu be e wooko anga u. Ma te i kon sabi, ai kali i fu du en now. Now i ná abi excuse moo. San, efu yu á be sabi taki i mu lesipeki i mma anga i ppa, winsi fa a tan, lesipeki en. Yeepi en. Yu e wooko taanga, ná go a motyo uman anga ala. Bika san na a sani, tide dei, moo den man lai uman, na moo den faya. Ala a moni, i mma, i sabi on tyotyo i mma tyotyo anga i ppa. Bika i moni a tuu, ma langa wan ana gi en no. I no kan e wooko, abi omen gaan buitenboordmachine, da i mma e gi i kasaba anga sani ete. Bai wan machine gi a frow no. Natuurlijk i wooko, a Beibel taki efu i no wooko i no mu nyan, dus i wooko, ma yu a wookoman. Leisi. Yu no musu kiri suma. Yu á mu du san? Yu no musu kiri suma. Ma wan de fu a man taampu. Yu no musu kiri suma. Ma wan ya wan dii tok. Yu no musu kiri suma. Mi dati na a faya man yere, efu a man tapu mi, mi dati e dyuka en yere. Yu no musu kiri suma. Wan sani i mu luku bun, baala. I mu sabi taki den taa nasi fu a goontapu ya, gaanse fu den, den no wani u go anga fesi, den á lobi u, daarom den e pai Lil Wayne, Rick Ross, bika suma abi, u sabi West tu, ala den sani. Den man de a moni a tu, ma sama e pai den, i si enke. Na a record label tok. Lil Wayne, kali den bigi artist gi mi, den moderne wan. Lil Durk, kali den nen kon gi mi. Lil Beat, Lil Baby, ala den American bigi artist tok. Den a moni, omen miliyun den abi. Ma pe den fende a moni, sama pai den? Na den man san abi a record label, Sony Record, Dolby Entertainment. Den suma abi Dolby Entertainment? Na den wetiman. Da den man wani singi wan kiin righteous poku. Da den man ná e wani pai den, ma den man e singi wan faya poku, den uman e kon twerk, seki gogo. Dus den wetiman e pai den baakaman fu leli i taki te wan baala fi i, i fende en mu, wan pikin wondo wesele, wan pikin kengi taki no. Mi na G man, no fasi mi, mi de anga mi goni a mi ondoo bee. Da den man e leli i taki, te i baaka baala taampu, i mu sutu en kii. Dus ala den man san e singi, mi ogii, mi ná e kii sma. Den e leli, ala den fayaman nownow, ala den poku, a kali den man nen kon. Te den singi taki mi dati sutu wan man, mi dati faya, sama e taki, den de a wetiman osu tu. I enke a de Hindustani a osu tu. Ne baaka baala e kii enseefi. Da yu di wani kii baaka baala nomo nomo, fu den wetiman pai wan taa rapper kon taigi i taki yu fu wan man taampu, yu a fayaman, yu a G, mi dati ogii. Baala, efu i lobi i baala, i no lagi. Efu i taki piimisi, efu i taki piimisi, yu á lagi, yu á wisiwasi, yu a manenge, wan echte manenge, wan man sa, baala, mi fowtu, en baala, mi feegete, piimisi. Yu abi leti. Mi si enke mi be pai, baala, a ná toobi u de, piimisi, yu á leti. Gadu blesi den sma de. 1 Johannes 3 vers 15. Da suma disi no lobi en brada, de wan kiriman. Efu i no lobi i baala, yu a san? Yu de wan kiriman. Efu yu e si baakaman, ma a kii namo yu wani kii, da san? Yu de wan kiriman. En yu wan kiriman. En u sabi dati da libi fu tego no tan na ini wan kiriman. Da libi fu tego no e tan ini wan kiriman. Noiti Gadu e blesi i. En a ogii di o miti i a goontapu ya anga a libi san i kon, a ná pikinso. Go na den baka. Yu no musu du suta du. Yu á mu du suta du. Suta libi. No wan fu u á mu koli useefi. Ala u sabi taki man anga uman a switi sani. Gadu meke en gi u kaba. Gadu di a meke Adam anga Eva, i sabi san na a fosi sani san a taigi den? Son sma o taki a apa na be sex, a lei den lei. Di Gadu, a fosi sani di Gadu kon en. Den son sma, a apa di den taki wan froktu, wan apa, wan froktu. Di Adam anga Eva be nyan, a be sex, yu e lei. Gadu meke sex gi libisama. Di a meke Adam anga Eva, a fosi sani san a taigi den. U, da fa den e meke pikin, a kweli den e kweli bon? A tokotoko den e masi. Yu e fusutan? Yu e fusutan? Dus ma a sani san a taigi den na taki, ma a sani san u e misi, u e misi wan pisi a ini, a taki teki wan uman, teki wan man, da i libi anga en, da i lobi en, a taki yu á mu pasa na a hii peesi. Yu e fusutan? Dus na a pisi de u e misi. Dus a taigi den taki go, da u paati, go na pe i be de baka, a bun, a bun, go a pe i be de baka, no naki ede. Dus a taigi den taki go, da u meke pikin. Dus teki wan man da i lobi anga en, bika suta libi. Fu i sabi fa den gaansama fu u fosi a ten na ten kaba. Mi a gaansama kweki mi. Te wan uman be e libi, den libi de, fa den gaansama fu u be e si den? Den be e si den enke topper, den be e si den enke straatimei. Den be e si den enke a moo lagi, a moo kaba soso uman, den moo waka uman, na den fa den gaan mma anga den gaan dda fu u e si den uman de. Ma tide dei, te i luku den clip, den uman weli sani te den hii mindii futu de a ganda ini den, na faya uman, no. I be wani i manpikin de anga uman de? Dus luku san na a sani, a libi ya tok, a switi a tuu. Ala switi sani a ini kamba, du anga i man anga uman, na ala sma, yu e si, e lasi, i saka i waarde. En yu enke manenge tok, yu e wooko. Fu te i dede, no wan sani i ná abi efu i lai anga uman. Yu o gwe fi i switi, ala leti, absoluut. Yu o gwe fi i switi. No, yu o gwe fi i switi, switi yu o fii ya. Mi sabi sma, mi wooko a gowtu busi anga sma san puu 20 kilo gowtu. 50 kilo gowtu, i sa san a du, piimisi fu ala sama. Ala. Tide no wan de a ná neks, kali ala den guduman gi mi, kali ala den gaan gudu umanman. Taigi mi pe den de tide dei. San den abi? Pe den de? Dati wani taki te i wooko, i á teki wan uman, ma a moni de a fu seeka iseefi, seeka wan sani gi den pikin fi i. A no te den pikin fi i e lontu anga pikin tyobo bunbun a den sikin, den fu seti kon tok. A lobi. A moni fi i na fu seti i famii, kon seti i uman, kon seti iseefi, kon a no fu Spreuken 6 vers 26. Bikasi door wan huuru uman, wan mansma ben tron wan pisi brede. Door wan huuru uman, den man sa lobi huuru uman. Yu e kon tron enke wan pisi beele, a dokisi o tyopi i tyopi, dati wani taki wisiwasi te a bun. Luku pe a sikiifi en, leisi en wan leisi. Spreuken 6 vers 26. Bikasi door wan huuru uman, wan mansma ben tron wan pisi brede. Yu e kon enke wan pisi beele, ná a waarde. Omen wan pisi beele, omen fu wan pisi beele. I ná a waarde. Un mi ná e kon taki bisma toli anga wan mufu, mi ná omen tenti moni a meki. Mi tide de a ná no wan sani. Bika luku ya no, ma e suku a histoire. Denki baka. Wan, den yongu be anda. Te u go a osu, da i akisi den dda fi i, ala den gaan umanman fu a liba te na te kaba. Pe den de tide dei? Leisi den taa komanderi go. Den sani ya, efu i e du den sani san Gadu taki i mu du, en i ná e du den sani san a taki i á mu du, da u yee i begi a i, da u blesi a i. Leisi go doo. Yu no musu fufuuru. Yu á mu du san? Yu no musu fufuuru. Yu á mu fufuu, bika fu saide? Saide yu á mu fufuu? I be wan uman sama fufuu i? I wooko taanga, i daai baka, a hii moni fi i de go anga en. I dus yu á mu fufuu. Yu e fusutan? Fu Gadu á wani, efu i fufuu, yo, ai, mi na kama tok, mi bun nownow, i kan tyai na ala den baya tu. Ma i no sabi sowtu kunu yu e hali poti a iseefi. Sowtu kunu yu e hali poti a iseefi. Leisi. Yu no musu gi wan falsi getuige against yu naaste. Yu á mu gi falsi getuige against yu naaste. Yu á mu waka e lei gi sma. Yu á si wan toli. Yee. Fika mi yee taki yu á si. En efu i wani sabi wan toli, yu e go na a sma, ei baala, mi yee i du sowan sani, mi yee wantu sma e taki i du sowan sani a so. Baala taki a ná tuu, da i kaba anga a taki de. I mu á deki ati enke wan uman, i mu á deki ati enke wan man. Te i yee wan sani fi i baala, i mu go ne en, da i akisi en, yu á mu yee san taa sma taki. A dati a Beibel taki. A Beibel taki a mu du a sani de. Yu no musu abi bigi ai. Yu á mu du san? Yu no musu abi bigi ai. Yu á mu abi bigi ai anga san? Fu yu naaste oso. Yu no mu abi bigi ai fu wan sani fu wan taa sma. A man no kan abi en buitenboordmachine, da yu abi bigi ai gi a man. Te wan sma abi wan sani, yu ná abi, i sabi san i mu du? Gun a sama, den man o taki a ini Nederlands. Breiti gi en, ei, ei, ya e go ya, baala, bika saide te i mene. Na so Gadu e si taki wan man ya, ai go, te a si sma, ai breiti te sma e go anga fesi. Kon mi o kon pasi gi en tu ai. A tesi Gadu e tesi yu. Gadu e meke a mati fi i di e wooko na a seefi peesi a gowtu. A man e feni leti na en se e wooko, i ná e feni no wan sani. Fa i, Gadu, a man yu e wani wisi en. Gadu a tesi, ai tesi i luku te taa sama o go anga fesi, san yu o du? O fa i si a, mi o, san mi o du anga en, mi o wisi en. Noiti Gadu e blesi. A tesi a man e tesi i luku san yu o du te taa sama e go anga fesi. Ai wooko. Gadu e yeepi, ai wooko mi mma. Ai wooko. Leisi. Yu no sa abi bigi ai fu en wefi. Yu no mu abi bigi ai fu sma uman. A uman moi a tu, Gadu, a uman de fika, a moi uman de. Te a tyali ya, taawan de. A so i mu teke. Mi be sa wani a man, taawan de, a kaba. A no te a man daai baka, da yu e daai nomo, yu e wai, yu e suku en nomo, yu e lon bala. No, du fu a sma, fu a sma, no mu abi bigi ai anga fu sma sani. Efu en mandinari, efu en umandinari, efu en kaw, efu en buriki, efu iniwan sani disi de fu yu naaste. Kon leisi ete wan gi, bika fu saide? Den gaansama fu u leli u, kon san na a sani u be leisi taki i mu lesipeki den gaansama fi i mma anga i ppa. Den leli u taki te i dede a ná ala, a ná tide u sabi taki a kaa anga ala den sani de dede. A kaa e go a wan peesi, a yeye e go a wan peesi te i dede. Kon leisi gi san o pasa, a libi ya, a ná ala. Kon leisi go doo. En efu wan 1 Korinte. O kon leisi ete wan fu den kina. Kon leisi ete wan fu den kina, bika pikin pikin sani, pikin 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 sani. Aliki a kina ya, aliki a kina ya, disi a moo fuu gi den baala anga den uman. Den man anga den uman, aliki a kina ya. Leviticus 15 vers 19. En efu wan uman abi en mun siki, yu musu poti hem aparti 7 dei langa. En da suma disi di meri hem no sa de krin te leki mofoneti. Di mi e go anga mi gaanmma. Da te mi taki te uman, no, na wet fu Gadu, na hii Beibel, na a Beibel na wan. Te wan uman de na a mun sikin fi en, a uman mu de apaiti. I nái siibi anga uman san e go a doo. I nái du sani anga uman san e go a, bika uman man e du a sani de, mi yee. Den man de, no booko ede kai, den man dati de doti. Dati a de. Dus a uman nái poli gi i. I sa taki den gaansama fu u be du den sani de te na ten. Keliki kon leli u taki den sani de na a fu kon de lei pe u leisi a sani ya so na a Beibel. Dus efu suma e holi den kina ya, a busikondee sama to. Baala Daniel be soli kaba taki u busikondee sama ya, di u be de a ini Egypte, ne den go a ini Israel, Gadu tyai u anga Moses. Moses á be baakaman, u leisi en taki den sama fu a Beibel á be baakaman. Ne di den Romeinen, a ini jaar 70 na Kristus feti anga u, ne u lon pasa go a ini Etiopia. Den Rastaman abi wan pikin sowtu den e taki Etiopia, den nái kaba, a ná ala a lei de ape. Ape den e buuya a sani, a te den o taki Selassie a Gadu, na ape den e buuya a sani. Ma den á lei taki u lon pasa a ini Etiopia go na Afrika, ne den wetiman kon kisi u ape tyai kon a Saanan ya. Dati meke ala den kina san u e holi e geni den wet fu a Beibel. Den sama fu u sabi ete taki a u Gadu be taigi taki te wan uman de na en mun sikin a mu de apaiti. A á de kiin. Bika fu saide? Gadu lobi uman sama, Gadu lobi ala sama, Gadu taki a uman vooral fosi. A uman e wooko te ai du ala sowtu wooko a ini a osu ini. Gadu taki wan leisi a ini a mun, no, a nái boli gi en man, a nái du neks, meke a de fi en, meke a relax. A wan bun sani to. Dus kon holi a mun sikin wet, san den gaansama fu u be holi, dati na a Beibel. San i abi ya? Leviticus 20 vers 13. Sosrefi efu wan man didon nanga wan man, soleki a be didon nanga wan uman, ala tu fu den be du tumisi bigi takrutu. Wan man á mu go siibi anga wan taa man, dati a batiman sani. Gadu no wani tumisi takrutu. A paiman fu a sani de na dede o. U ná o kii ya, ma a dede e kon. Ne de ape. U go na leisi a wan san i abi ya. U ná o holi en langa moo, aliki ya. U breiti fu yee dati. 1 Korinthe 6 vers 9. Aliki ya. U no sabi dati den suma disi no de rechtvaardig no sa kisi a kownukondre fu Gadu leki wan erfenis? A kownukondre fu Gadu tok, baala, den kelikiman lei gi i yee. Te i leisi hemel, no wan sama nái fee go a ini den woluku ini go tan. A lei den lei, hemel na goontapu ya e saka kon. Hemel e saka kon a goontapu ya. Bika goontapu de gi libisama, dati wani taki ala bun san yu e du ya, den e taki a yu e pai fi en, den nái lei. Bika a ya hemel e kon. I sa saide den wetiman be abi fu lei den sama taki yu o go a ini den woluku, a de na Beibel ya. Te den e kii den slaaf, aliki a mma, aliki a mma. Te den man e gudu ala gudu, te den man e teke ala san puu a wan ana, da den e leli den sama ini a keliki taki i mu begi te i dede yu o fee go a hemel. Da i nái span, i nái wani go gudu a goontapu, i nái wani kon ape bun a goontapu, a man te i e biibi taki te i dede yu o fee go a hemel. A sani de á de a ini a Beibel. Dus i no koli iseefi. Den sama, Gadu meke wan kownukondre san o saka kon a goontapu ya, da ala den kiin ati sama di o go a ini. Den wan san ati no kiin, ne e go a ini, den e kisi faya, bika saide? Efu wan tuutuu Gadu de tok, ne wan man e verkracht pikinenge, pikin meisje, kii sama, fufuu, sutu sama anga nefi, salaw salaw. San i wani fu wan Gadu de tuutuu, san i wani Gadu du anga a sama de? A tuutuu, a mu sitaafu en tok. Dus te wan sama taki hel no de, a sama de moo wisi. Natuurlijk Gadu mu boon den sama de tok, ma sama san e go a ini a osu, da sutu a man, a bee uman, gbei fi ini a doti. San i wani Gadu du anga a sama de? Da fa yu o taki hel no de? Hel musu de, Gadu abi wan peesi gi den sama de. Bika wan den sama e du o kii omen sama, noiti den kisi den pai. A pai e kon. Leisi. Matthew 3 vers 1. Na den dei dati Johannes da dopuman be kon preiki na ini da woestijn fu Juda. En a be taki: Drai u libi, bikasi da kownukondre fu hemel de krosbei kaba. Drai yu libi, a ogii di i be e du tide dei. Efu uman ya be e du omen ogii, uman ya, na omen sani u be e du, na uman taigi den sani de. Di u yee a tuu di de, ku daai yu libi, bika Beibel taki drai yu libi. Den baala anga den sisa ya, du bun, a wan taanga sani fu du. A ná taanga efi i abi a wani, efi i e feele Gadu fi i, a no taanga. Kan tangi fi a mma. Leisi, baala. Matthew 10 vers 28. En u no musu frede den suma disi kan kiri u sikin, ma den no man kiri u sili. Ma u musu frede da suma disi abi makiti fu poli u sikin nanga u sili na ini hel. Yu mu feele a sama di abi a makiti fu kii yu sikin anga poti yu sili a ini hel. Dati na Masaa Gadu. Kon u feele Gadu, den baala. Kon u leisi wantu fu den kina fu Gadu gi u moo fa u libi anga useefi. Bika fu saide? U man ya so feti anga useefi. Dansi namo, dati na ala bun fu dansi. Di dansi de a ini a Beibel tu. Den sama fu u be lobi dansi, ma a ná ala de ape. Taa sani mu de tu, to. Wan fu den dansi fu den sama fu u ya, te i go ne en bataa e fiingi, ya man dansi, bai sutu anga den fi bigi boosi e sipoiti. Fa Gadu o blesi den sama de? Leisi, mi baala, kon aliki den weti ya moo so. 1 Korinte 6 vers 10. No koli usrefi. U á mu koli useefi. So suma u de, ma ya ala olo san den e taki, ma denki, denki dipi a ini i ati, na koli iseefi, a ná mi i e koli. Te u e aliki den wowtu ya, te i e si den e taki a lei u e lei, den sani ya a ná bun no. Dus yu á mu koli iseefi, a ná u i e koli, na yuseefi i e koli. Den huruman. Huruman anga uman. Ná e go ini Gadu kownu kondee, Gadu á wani i de. Efu den afkodreisuma. Yu o go a ini hemel toch. Yu go, efu yu a wan huruman, efu wan huruman. Na suma uman yu o go suku a ini hemel de tu toch. Yu e si? Te yu o go a ini a kingdom. Te yu o go a ini a kownu kondee fu Gadu. Na suma uman anga man yu o go suku de toch. Teki wan da i libi anga en, a bun, a sali. Efu den sutadu suma. Den sutadu suma, den suma san e du ala sowtu takuu, seks, sowtu losutu, batiman sani, giiti uman, ala sowtu libi. Gadu nái dili anga den sani de, i ná e kon a ini en kingdom. Efu den man disi losutu tra man. Den batiman san e losutu taa man. Efu den sodomiet suma. Den homo, den man de seefi ná e go ini a kingdom, faya bon. Efu den fufuuruman. Den fufuuman seefi ná e go ini a kingdom, ini a kownu kondee. Amen, baala anga sisa. Efu den gridiman. Den giidiman, wataa e kii a baala fi i, baala gi wan gaasi wataa. I ná e gi yu. I nái go a ini. Paati anga Gadu, den seni fu go gi ala i sani a suma, ma di man gi i yeepi, baala. Yeepi. Efu den dunguman. Den sopiman san na diingi dungu hii dei lolo a doti. Gadu taki i kan diingi sopi, ma yu á mu diingi en dungu. Bika fu saide, bika fu saide. U man ya, we, toma leisi, u man ya gaan sikoo go sopi. Efu yu e diingi pikin afu yu naki wan bii, a bun. Ma efu yu e diingi en dungu ala, yu saide enke pasa, i lever, i niiri e poli gaw gaw. Fa i si i siki de a doti ape, i de a l'hôpital, na i mma anga i ppa anga den sama fi i o fuka fu go teke omen tenti moni fu go du niertransplantatie gi yu. Gadu no kan meki wan, ya, Gadu meki sopi. Gadu á meki fu diingi dungu. Efu den spotuman. Den spotuman, den man san e spotu te a wowtu fu Gadu e kon a kiin. Den seefi ná e go a ini a wowtu fu Gadu. Den ná e go a ini a kownu kondee fu Gadu, piimisi. Yu á mu spotu, bika kon ya. Te yu á sabi wan sani, yu á mu de wan taanga yesi sama. Aliki. I kan aliki te, aliki te, i kan stop, yu o baala, yu e lei. Dati bun. Ma yu á mu kon e bigi e bali so, ya, yu e libi san mi o taki, yu e spotu. Aliki, ma efu yu yee wan lei, stop mi, da we luku efu a tuu. Uman ya ná enke paati u, ne o singi gi i te yu á mu akisi question. I kan winsi sowtu question yu akisi gi uman, uman fu Gadu ya. Ai wroko. Efu den man disi suku moni ondoo tafra. Den oplichter, vooral den politician. Ala politician na corruption. No wan fu den ná e go a ini a kownu kondee fu Masaa Gadu. No sa kisi da kownu kondee fu Gadu leki wan erfenis. Den ná e kisi a kownu kondee. Wo leisi ete wan tekst gi. Da we kon na a vraag fi i, baala, ete wan. Bika kon san u du, kon gi wan summary, den man o taki a ini English, wan samenvatting. San u lei tide? Baala Daniel soli fini fini taki te i go a ini a Beibel, da yu e si ala den saafu sipi san den be tyai basi, den sama fu kon ya. Gadu be taki a o pasa anga Israel. Keti be o de a u neki, den be o go e wipi u a u baka, u be o de a ini wan kondee pe winsi pe u lon go a mindii busi, taa nasi e kon teke ala a gudu ape. U na Israel, doo dati u no wani yee den kina fi en. A leli u leisi taki u be o go e dini taa gadu, gadu fu den poite, gadu fu den Alabu, u no wani dini a tuutuu Gadu. A taigi u taki ini den lasiti dei a be o tyai a tuu kon a i baka. I be feegete en, yu á be sabi en, ma a o tyai en kon a i baka, da di yu o yee en, i mu teke en, efu i no wani teke en, yu o go lasi tu. Bika uman ya ná uman du en gi sama, wan kodo sani san uman du, a taigi uman taigi. U soli taki a Kristus fu a Beibel a wan baakaman, wan soli en no. Pe den kelikiman soli wan dei taki a Yesus fu a Beibel a wetiman? Pe den du en? Den man, den uman. Kali a man kon fu kon, kali den kon fu kon soli taki Yesus a wetiman. Kali en kon. Ala den sani de u soli. U soli ook tu taki efu yu e begi ma i nái holi Gadu wet, i nái du den kina fu Gadu, ná wan blesi i nái kisi. U leisi den kina gi i. Ala den sani de moi, ma kon gi i tu lasiti sani ya. Tu fu den moo gaan komanderi fu Masaa Gadu, tu fu den moo gaan bigiwan, a den u o gi ya. Mateus 22 vers 36. Masra, sortu wan fu den komanderi fu da wet de da moro bigiwan? A man akisi Kristus taki san na den moo gaan komanderi fu Masaa Gadu, san na den moo gaan wet, san na den moo important sani san Gadu wani u du. San na den sani de? Bika luku fa a buku e deki. Sani de. Ma tu fu den moo important, te i waka komoto ya. Den moo belangrijk sani, den moo important sani san i mu sabi, a den tu sani ya, aliki. Kristus ben taki gi en taki, i musu lobi Masra yu Gadu nanga yu heri ati. I mu lobi Masaa Gadu anga i hii ati. Dati wani taki efu Gadu taki yu á mu de wan batiman, yu e lesipeki en. En i nái de batiman, yu e suku wan uman. Efu Gadu taki yu á mu de wan fufuuman, bika ná go teki taa sama sani, a ná fi i. I nái fufuu, yu e go wooko. Efu Gadu taki yu á mu dini pobiki fu den poite weti, yu e sasi, i nái du en. Da so yu e lobi Gadu, yu e lesipeki en. Te a taki yu á mu du wan sani, efu a taki yu á mu nyan ala sowtu fasi fasi sani san o kii yu, i nái du en. Kon u aliki san na a taawan. Dus i mu lesipeki Gadu, i biibi a ini a buku ya, dati na a moo important sani san i mu sabi, dati na wan. A tweede moo belangrijk wan, san na en? En da trawan de gersi en, yu sa lobi tra suma soleki yu lobi yusrefi. Den baala, san i mu du? Yu sa lobi tra suma soleki yu lobi yusrefi. Den sama ya, san i mu du? Yu sa lobi tra suma soleki yu lobi yusrefi. San i mu du? Yu sa lobi tra suma soleki yu lobi yusrefi. I mu lobi taa sama enke fa i lobi iseefi. Aliki ya, a ná wan taanga sani. A ná wan taanga sani. Wan man du wan sani anga i. I si enke a man du wan sani anga i. Kande yu á fusutan san a man taki seefi. I be wani a man dyombo ligeli anga i direct? Ofu i be wani a man kon a i, da a man taki baala, a sani san i du anga mi de, mi á lobi en? A so i be wani a handel i tu. Dus dati wani taki ala sani san i be wani wan sama du anga yu, a dati na lobi. Dati na a tuutuu lobi. Te mi go a wooko, mi á be wani wan man kon suku a uman fu mi, a kon fa mi tyotyo anga en. Da i ná e go suku suma te a man daai en baka tok. Efu a mi na be a man ya, ala a moni san a gi mi, da mi go ya yonga ala, efu a be mi, mi á be wani a du a sani de anga mi. Da i ná e du anga en, anga a man fi i tok. Yu e lesipeki a man fi i tok. Mi á be wani wan sama sutu mi kii, yon. I ná e sutu en kii. Na dati na den tu moo important sani san i mu sabi na a hii Beibel. Efu i no man yee den tu sani de, i ná a neks fu yee moo. I ná a neks fu yee moo. San na a question fi i, baala? Wan akisi, san u mag nyan, bika Seigneur be taki a mag nyan agu. A so a de. En san u taki tu a fulu. Ai wooko, baala. Bika fu saide, u be leisi en kaba taki, a ten di i no be sabi, u be leisi en, i fegete. A ten di i no be sabi, Gadu á be e wooko tumisi taanga. Gadu be, di u lon kon a ini a busi ya, Gadu fika den sama fu u. Neks á be de fu nyan, efu i kii wan pingo nyan, i kii wan kwata nyan, i kii wan soo, wan koo nyan. Ma i no span, daaliki a tuu fu mi o kon a u baka, doo a saafu te i lon. Sa te wan sama lon gi wan dagu, lon fika i hii suwa baka, i lasi omen sani te i e lon. Uman ya anga gaanman anga kabiten, we sidon ala yuu e gi ala den toli, a hii histoire fu a hii liba fu ala den sama fu u te anga boni, u sabi ala fini fini. Dus a ten san den sama fu u á be sabi den sani di den be e nyan gaata fisi, be e nyan mungi, be e nyan mansi, be e nyan ala sowtu sani. Gadu á be e sitaafu den fu dati, bika den á be sabi. Ma ini den lasiti dei, a be o kon bali, bika te na ten kaba, ala den sani san Gadu taki yu á mu nyan, den e siki sama. Ala, u abi ala den document, ala den medische documentatie be e soli taki te yu e nyan den sani san sikiifi a ini Leviticus 13 taki yu á mu nyan den sani de. Hei buulu, sukuru, kankara, daarom hei buulu anga sukuru anga kankara kon ipi so. Yu e koti a agu fatu solo. Kon u luku, ma Gadu meke ala meti tok, baala. Gadu sabi san i mu nyan anga san yu á mu nyan. Kon u leisi. Leviticus 11, vers 1. Masaa be taki gi Mosesi. Go na 48 fasi. 46, pe a e taki disi de da wet. Yes, bigin dape. Disi de da wet fu den kaw, den fowru, en ala libi sani ini da watra, en ala sani disi di waka na tapu da gron. Disi ya na a wet fu ala den kaw, ala den foo, ala sani a ini a watra, anga ala sani san de a goontapu. Disi na a wet fu den, ala den meti. Leisi ete wan leisi, da i leisi go doo. Disi de da wet fu den kaw, den fowru, en ala libi sani ini da watra, en ala sani disi di waka na tapu da gron. Leisi go doo, leisi go doo. Fu meki wan prati mindii den sani disi de krin, en den disi no de krin. En mindii den meti disi yu kan nyan, en den disi yu no sa nyan. Efi i go a den folo evangelist, ma den o taigi i taki ala sani san Gadu meki i kan kii, da i nyan, begi da i nyan. Ma a Beibel taki i musu meki wan prati mindii den meti san? Fu meki wan prati mindii den sani disi di de krin, en den sani disi no de krin. En mindii den meti disi yu kan nyan, en den disi yu no sa nyan. Dus ini a Beibel u leisi en, meti de san i kan nyan, volgens Gadu, anga meti de san i no musu nyan. Dati meki den sama fu u a ini a liba ya be lai anga kina so. En te i denki ala den kina fu den sama na soso den meti san Gadu be bali u te na ten, u á mu nyan. Mi dati ná e nyan koo ye, mi ná e nyan kaiman, mi ná e nyan tapu meti, mi ná e nyan gaata fisi. Na soso kina te na ten, omdat den be de a ini a Beibel, daarom den be de kina fu den wantu fu den sama. Den sama san be abi den kina, den sama san be sabi ete taki dati na den wet fu Gadu, ma gaanse fu u be feegete. Kon u luku san a den meti san u kan nyan, san a den kina fu u, u da abi kina, den sani ya u kina, u á mu nyan den, ala u ya, ala u ya 12 lo. U soli so san na 12 lo, ma kon u piki a wan fu a meti fosi. Taki gi den Israeliti suma. Leviticus 11 vers 2. Taki gi den Israeliti suma taki: Disi de da meti disi u man nyan fu ala den meti na goontapu. Ala den meti san de a goontapu, disi a den wan san i kan nyan. Ala den meti disi di futu prati na tu. Ala meti san futu paati a tu so, denki a futu fu a kaw, a paati a tu, a futu fu a dia, a paati a tu. Ala meti san abi a futu de. En den disi de kaw den nyanyan baka u kan nyan. Dati na a eerste wan. Ala meti san futu paati a tu, en ai kaw en nyanyan baka. Den man be o taki herkauwers. A kaw, te a kaw á nyan, den leli a sikoo taki a kaw abi fo maag. Te a nyan, da ai go didon, da ai kaw a nyanyan baka. Dati na ala den meti san kaw, sikapu, kaabita, dia, kuyaku, ala den meti ape, ala den sowtu meti ape, den e kaw den nyanyan baka en den futu paati a tu, i kan nyan ala den meti de. Ma a agu, a pingo, a pakila, en futu paati a tu, ma a nái kaw en nyanyan baka. Ya mu nyan, mi á sikiifi ya. Toku den meti disi abi futu disi di prati na tu. Efu disi nyan den nyanyan baka, ma u no sa nyan den. Den kameli. I no mag nyan kameel. Bikasi a nyan. Na san na kameel to, kameel di e waka ini a woestijn, u á mag nyan den sani de. Bikasi a nyan en nyanyan baka. Ma den futu no de prati na tu. A sa de wan meti disi no de krin gi u. Sosrefi den klepdas. Bikasi. Oké. Sosrefi den agu. Den san? Sosrefi den agu. A taki den agu. Ma na wan sowtu agu de. I abi ganda agu, anga i abi busi agu. Den wetiman be o taki wild boar, wild pig, wild agu. Dati na pingo anga pakila, na wild agu. Na agu ma wild, a de a ini busi. Ya mag nyan den san? Sosrefi den agu. Ma agu switi o, baala. A sosis, mi baala, a agu buba, agu tei, a switi o. Sosrefi den agu. Sosrefi den agu. Ogii switi fu du, baala. Fufuu wan moni san ya wooko te a fu i powtu moni, a switi fu du, ma a bun? Dus ogii switi fu du, ma a no bun. Ete wan leisi. Ala den man sa go a sikoo ya, go a sikoo, ná poli uman moni, baala. Mi seefi tu. Onderzoek ala san u e taigi en, ná biibi fu den a o taki. Go check efu u e lei, efu u e lei, u abi a flyer, bel u taki. A san san u be taki ala dei, u e lei. U e kon, u e poti a YouTube fu ala sma si fa u be e lei. U man ya ná e feele sani, u ná e kele kelekiman. Efu i man proof taki u e lei, proof en, soli taki u e lei. Den wetiman kon anga ala den dossier de kaba taki te yu e nyan agu. Daarom omen kaasi e opo a son sma sikin te den e nyan en. Sa, kaabu, gaata fisi, omen sani e opo ne son sma. Den wan sani moo swaki moo mi anga ya. Mi efu mi nyan en, sani ná opo a mi sikin. Ma san ai du a ini i sikin, i no sabi. Den moo swaki swaki, ma ala i sikin e opo lota, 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 dito, dito, dito. Fu saide ai du a sani de anga i? Na i kina Gadu be taigi u, na Israel, u na 12 lo, ya mu nyan den sani de, ku be a sikiifi ya. Leisi. Leviticus 11 vers 7. Sosrefi den agu, bikasi den abi futu disi di prati na tu. Ya, da heri futu prati na tu. Ma a no de kaw en nyanyan baka. Ma a no de kaw en nyanyan baka. Den no sa de wan krin meti gi u. U no sa nyan en meti efu meri en dede sikin. San u á mu du anga agu meti? U no sa nyan en meti efu U no mu nyan en meti. San u á mu du anga agu, baala? U no sa nyan en meti. I no mu nyan agu. A ya sikiifi. A ná mi sikiifi a Beibel. Na den gaansama fu u sikiifi a buku ya. Di Gadu kon a den, Gadu soli den a ini visioen. Wan fu den gaandda fu u, Moses, Gadu soli en ala den sani san a mu taigi u na a beli gi fu 40 dei anga 40 neti. Papa Moses, ala den sama di á be baakaman. U leisi fu soli taki ala den sama di á be baakaman fu tuutuu. Kon na Handelingen ete wan leisi. Leisi go doo. Efu Meri hem dede sikin, a no sa. Dus ala den sani enke mondio, soo, kwata, koo, den futu no paati a tu, den ná e kaw den nyan baka, i no mu nyan en. Luku, dus den be, fa a koo taanga fu kii so, yon. Koo switi, ala ogii switi. I so fi i si fa a koo taanga fu kii no. Gadu á meke en, daarom i mu e de panda, i e kweli namo, i e feti namo, efu i á luku i e doo, i finga puu te i e kii a koo. Ma Gadu á meke fu nyan, daarom a taanga fu kii so. Den sani san meke fu nyan lawlaw fu kii a doifi. Gawgaw i e pii a doifi. Doifi meke fu nyan. A gada foo, a rasi foo, a kaaku. Gawgaw a de fu nyan, dati foo, doifi. Da san fu nyan taanga fu sikaw. Sikapu, dia, kuyaku. San lai fu nyan baala. Gadu meke tyaipi ondoo meti, ne tyaipi guluntu gi u fu nyan, dus i ná abi fu nyan sani san o meke i siki. Daarom den sama san abi hei bulu, sama fa i si go a data, o meke a siki a si o kon a i siki, data e bigin akisi taki i e nyan agu. I e nyan gaata fisi, i á mu nyan den moo. Efu data man taigi i taki i á mu nyan den moo, saide Gadu taigi i ná o du en? Kon luku den fisi. Den sani disi u sa nyan fu den sani disi libi ini watra. Den sani san e libi a ini a wata. Kon luku san u mag nyan a ini a wata. Ala sani disi di den fen nanga fisi buba. Den sani san abi waiwai, dati a fen, fisi buba. Den mu abi waiwai, anga den mu abi fisi buba san i e kaabu puu. Ala sani san de a ini a wata. Efu den abi waiwai, anga den abi fisi buba san i e kaabu puu, i kan nyan en. Pako, nyama, siiba, mi lobi a siiba, winsi fa a nyoni. Siiba o, waaku, kwana, kalikon, mabee, ala den fisi san abi buba anga waiwai, i kan nyan den. Ma den gaata fisi, anga den fisi san ná abi waiwai, enke lowi, soke, afunosu, kaabu, saasaa. Ya si fa saasaa e wan geli gaan kakaaka no. Gadu á meke den sani de fu u nyan. Ya mu nyan en. En de ape. Dus dati nen baala. Ma kon ete wan sani. Son sama o taki, a sani de a wan pikin sani. Mi kan begi gi a agu da mi nyan en. Di Kristus o kon baka, kon u si san o pasa, go ne en. Yu oli ape, de ape. Di Kristus o kon baka. Ayo. Den sama san sikiifi a buku, i sabi fu saide ala den sani ya o kina? I sabi den geli den kina fu busikondee sama to? I sabi fu saide den geli den kina fu busikondee sama? Fa den e kali busikondee sama? Nenge to. Busi, nenge to. Ya to. Kon u luku efu a wowtu nenge e kon fori na Beibel, efu den be e kali den profeiti nenge. Tori 13 vers 1. Now, na ini a kerki disi Medina Antiochia, wantu profeiti nanga leriman ben de. Den profeiti, den leriman fu a buku ya. Kon u luku. Soleki Barnabas, Simeon, disi den ben kari Neger. Fa den be kali den? Disi den ben kari Neger. Neger, den be kali den nenge. Wowtu neger na wan Grieks Latijns wowtu san wani taki baaka, nenge wani taki baaka. Noir, baaka na nenge. Daarom den e taki negro in Spaans. Negro, nenge, negão, neger, businenge. Fa den be e kali den profeiti? Disi den be kari Neger. A wowtu de wani taki baaka. Nenge wani taki baakaman. Dati wani taki nenge. Baaka, baakaman. Den sama san sikiifi a buku ya. Den profeiti fu a buku ya. Baakaman. San i be taki, mi baala? Sama? Pe san? Leisi en. Handelingen 13 vers 1. Handelingen na Acte 13, verset 1er. Gi a baala de wan flyer. Den sama san abi flyer kan teke ala den sani, ala den Bijbel tekst de. U no mu de ne to efu i wan lei dalu. Ya. Luku ya. Ini den lasti dei, a sani san i be akisi fu san fu nyan, baala. Te Kristus o kon baka, a san fu nyan á go ya. Te a o kon baka, u yee taki Kristus o kon baka, bika fu saide a abi fu kon baka. I sabi fu saide a abi fu kon baka, bika den san den taa nasi wani du anga u, en volk. I si enke u man feti anga den wetiman fu ala den sani san den wani du anga u, fa den wani tapu ala peesi, efu i ná a vaccinatie. Luku ya, ala sama kan teke sowtu vaccinatie a wani, ala sama kan du san a wani. Ma pe i wani go dwengi wan taa libisma, Gadu á lobi a sani de. Ala sama kan go du san a wani. Ma efu i wani dwengi wan taa libisma, da Gadu abi fu kon yeepi den sama de, a tyotyo san den taa nasi wani tyotyo a volk ya. Kristus abi kon baka fu kon yeepi wi. Ma te a o kon baka fu kon kii ala wikitiman puu na a goontapu ya. U, efu u wiki, da u kii u tu. Leisi kon u si. Dus efu yu e nyan agu te ai kon baka, u kii yu tu. Kon leisi en. Because No, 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 u be leisi en kaba. Taki a ten di i no be sabi, a be o gi i paadon, ma now i daai yu libi. Dus we, a fa i kon sabi ya now, i mu daai yu libi. U be leisi en toch? U be leisi en. Isaïe 66, verset 15. Bikasi luku, Masaa sa kon nanga faya, en nanga en asiwagi leki wan draaiwinti. Masra o kon anga faya. Leisi. Fu pai en atibron baka nanga faya atibron. Ala e kon pai en atibron baka. Ala den sama san be e du ogii, ai kon fu kon sitaafu den baka. Anga faya. En fu pai baka fu en krasi nanga faya flam. Anga faya flam. Bikasi nanga faya en nanga en owru Masaa sa fonoisi ala libisuma. Ai kon anga faya anga wan how fu kii ala wikiti sama. O, yu e suku i baala uman, yu e wisi, yu e kii, yu e wani kroi, yu e wani du ala sowtu sani. Kristus e kon fu kii baka. Wantu sama sa e nyan ala den sani san a be bali taki yu á mu nyan den tu. We, mi ati no nyan, mi agu, yu agu switi. Kon si san Kristus o du. En Masaa sa kiri furu suma. San Masra o du? Kiri furu suma. Den gelikiman taigi i taki te Yesu kon na a o de wan switi dei. Te wi miti na, no, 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 no. Te Kristus e kon, san a o de? A o kiri furu suma. Leisi. Den suma disi meki densrefi kon santa. Ala suma san e meki enseefi kon santa. Te Gadu, yu e meki enke na i sikiifi a buku. Yu á mi feni taki a dati. No. Yu e meki iseefi kon santa. Gadu no taki a sani de. En disi krin densrefi na ini wan dyari na baka wan bon, na en mindri. En den nyan agu meti nanga. San den suma be e nyan, di Kristus e kon baka, u kon kisi wantu suma, san den be e nyan? En den nyan agu meti nanga takru sani. Den be e nyan agu meti anga takru sani, den takru sani na den fisi san, a be den fisi, den meti san yu á be mu nyan. Di yu e nyan sasa, yu e nyan lapin, yu e nyan ala den sani san a bali i taki yu á mu nyan, agu, da san den suma be e nyan? En den nyan agu meti nanga takru sani nanga moisimoisi. Mi sa figi den puru makandra. San a o du anga den suma san e nyan agu te a o kon baka? Mi sa figi den puru makandra. San a o du anga den? Mi sa figi den puru makandra. Na mi taki en. Isaïe 66, verset 15 à la. A de na flyer. A de na flyer tu. So, a tweede vraag fi i. A kort de bocht tu a go. San a kort de bocht a go tu. Bueno, a switi o. Ma a Gadu, Kristus o kii i te a o kon baka, da a e libi now, yu á be sabi. Du i sori. Genesis. I be akisi san na a 12 lo. San na a 12 lo. Want efu i denki, yee den gaansama e taki, a na u na 12 lo, gaan meki 13, pe a sani de komoto? Want den gaansama fu u sabi san den be e taki en. Taa dei ya, u bel gwe na Simoisi, ne u akisi, u be miti anga a gaanman fu Pamaka anga omen fu den kabiten, ala pe u e miti, ala den dorpu, u na Dagu ede ape, ala den dorpu e stop, da u e gi toli anga u gaansama. U sabi gaansama toli. Ala yuu u e akisi den taki, pe a nen 12 lo komoto? Kabiten taki, we, a den gaansama fu u leli u so ya. Dus, om den leki uit ala sowtu fasi, ma te a na, te den kaba, ala den pikin ya, en kan taki a seefi fasi. U feegete, u á kaba san moo. Ala den o taigi taki, u seefi á kaba san moo pe u fende a nen 12, ma u sabi taki a u den e kali so. A de a ini a Beibel. Daarom te i akisi den pe den fende a kina, den seefi ná o man taigi i taki na a kina. Te i de holi te a uman be de na a musiki, a mu pe a sabi pe den fende en moo. A Gadu be taigi den te na ten u e feegete. Ma ai kon a u baka. Want ala sani san de a dungu e kon a kiin. Genesis 49 vers. Kon u luku pe den gaansama fu u fende a 12 lo. Dus te u taki u na 12 lo, a ná teki u teki, want na so Gadu kali u kaba. Na a nen di Gadu gi u. Prediker 1 vers 9. Aliki ya, ala den sani san den gaansama fu u be sabi a fosi, den e kon baka, luku pe a sikiifi ya. Da sani disi be de kaba, na dati sa de na fesi. En da sani disi den be du kaba, na dati de na sani disi den sa du. En no wan nyun sani de ondro da son. Dus efu wan gelikiman kon taigi i taki a fosi na Oude Testament, no wan nyun sani no de, a sani san den be du a fosi, a dati den mu du tide. Ma Gadu ná e kengi, Gadu tru. Da kon u luku pe a 12 lo komoto, pe den sama fu u fende en, san wani taki a nen 12 lo. En Jakob be kari en manpikin kon. Genesis 49 vers 1. En Jakob be kari en manpikin kon. En a be taki gi den taki: Tyari unsrefi kon makandra, fu mi kan taigi u san sa pasa na u na den lasti dei. Wi abi wan dda, i kan leisi vanaf Genesis, i e si a dda, a man de sabi a Beibel, a kan piki efu mi e lei. I be abi wan dda den e kali Abraham. Abraham meki wan boi den e kali Isak. Ne Isak meki Esau anga Jakob, a be meki tweelengi. Ne Jakob, a man di den e kali Jakob, ne Gadu kengi en nen kon toon Israel. Jakob, ne en na a fo fu wi di de ya so, u ne den baka pikin fi en. Daarom u e taki u na Israel, omdat Israel na be u gaan dda, na a man di den e kali Israel de, na en Gadu gi a wakatiki, na en Gadu gi a gaaman tiki fu a goontapu ya, na den Gadu gi a wet fu leli ala taa nasi. Ala taa nasi welkom ini a kownu, ala towsu nasi, want na Gadu meke ala sama. Ma wi den man, a botoman, a man san e tyai a masin. Ala sama ini a boto important tu. Ma a man san e tyai a masin moo important tu, we go ini a gaan sula. Dus a so Israel de moo important. A no dati wani taki den taa sama a soso sani. No, ma u important, want na u Gadu gi a buku ya. Te den wetiman kon, a seefi buku san sikiifi taki ya mu de batiman, san den wetiman e taigi yu, a batiman kan toon. Den no sabi neks fi en. Terwijl efi i go akisi den gaansama fu u ya ini a liba ya, wan man kali anga wan man, kande den bali Gadu. Yu e fusutan, ma na u Gadu gi a wortu ya. Kon luku dus, na so a man di den e kali Israel de, a be abi 12 manpikin. Den 12 manpikin ape, na den den e kali den 12 lo, lo wani taki famii. Dus den taki u komoto a ini 12 lo, den á lei, den gaansama fu u, a man wi na ya á lei, taki u komoto a ini den 12 lo. Den 12 manpikin fu Israel, den 12 manpikin fu Jakob, dati na 12 lo, ma u o leisi en. Vers 28. Ala den disi de den 12 famiri fu Israel. Disi de den 12 famiri fu Israel. Famiri na wan synoniem fu lo. Want famiri na Sranan tongo, a ini Okanisi tongo we taki lo fu a famiri. Den 12 lo, na den 12 lo fu Israel, na dati na a nen de Gadu gi u. Gadu á gi u a nen Aluku. Gadu á gi u a nen Pamaka, bika u man ete wan leisi, u e du a histoire. A di u be de a ini Afrika, wantu di a saafu boto be e kon ya. Di a saafu boto be e tyai den sama fu u kon ya. Wan pisi fu a saafu boto, den Aluku sama be sidon a wan pisi. Den Pamaka sama be sidon a wan pisi. Den Ndyuka sama be sidon a wan pisi. Ala u be de wan tu. A di u kon ya, ne den peesi pe u lon go, ne den wetiman, en u seefi gi u den nen ape, bika u ná a taa nen moo. Di den gaansama fu mi enke Pamaka sama lon pasa a Nasonbegi, lon go fika a Pamaka kiiki. Ne den Ndyuka sama si den, ne den taigi den wetiman, a ten de den be dongo anga pali go. U sabi a histoire, ne den taki u si wantu sama a Pamaka de, o. Den o kali den den Pamaka, ma den de a Pamaka kiiki. A so omen fu den nen fu u san we tyai ya. Misidyan, a baala ya be taki kaba, Misidyan na be wan plantage, wan sama san be wan plantage be kali Mesian. Ne di u lon kon doo ya, ne u taki we, u ná a taa nen fu useefi, u de, u taki Misidyan o. A so a pinasi, ala den sowtu nen de, dus u tyai nen san Gadu no kali u. Gadu no kali u Saanaman. Pe fu a Beibel a sani de sikiifi? Gadu kali u 12 lo, dati na yu, u na Israel, den gaansama fu u na a hii liba e leli u taki u na 12 lo. I fusutan? U bun? Suma be abi wan question? Be abi wan sani de ete? Mi e kon a ini bal. Mi e kon a ini fu saide u taki en. Prediker 3 vers 1. No, no. No booko ede, baala, we kon a ini. Holi en, holi en, we kon a ini. U ná e lon gi question. Fu ibri sani wan ten de, en wan ten de fu ibri sani na ondro hemel. Wan ten de fu ala sani, baala. Leisi. Wan ten fu mama meki wi, en wan ten di u musu dede. Wan ten fu prani, en wan ten fu koti da sani disi ben prani kaba. Wan ten fu kiri, en wan ten fu meki kon bun baka. Wan ten fu broko sani saka, en wan ten fu bow sani baka. Wan ten fu krei, en wan ten fu lafu. Wan ten fu sari, en wan ten fu dansi. Wan ten fu trowe ston, en wan ten fu tyari ston kon makandra. Wan ten fu brasa, en wan ten di yu no musu brasa. Wan ten fu ala sani, a ten san u be e libi fanya fanya libi, a ten de pasa kaba. Now na a ten san u daai kon du bunbun sani, bika wan ten de fu ala sani. A baala de taki, fa a kan taki, suma be, san na a nen fi i, baala? Baala Miguel, mi na Lut. Fa a kan taki, taki ete wan leisi? San, fa a kan taki a soso baakaman meke a pip? Da luku no, mi á abi langa taki. Ná booko ede, wan taki a ná Gadu meke den, ná booko ede. Ná booko ede. Mi o gi i wan toli. Mi o soli i taki programmeren, fa den e taki a ini Faansi, te den man e programmeer i fusutan. Den man e leli i feti anga iseefi, den man e leli i fu abi wan dubbelstandaard, den man e kali en. Den man e leli i fu de wan hypocriet. Kon mi taigi i wan sani. No, no, baala, ná kwali u de, relax, kon piki a question, te kon ya. Efu mi á piki a question fi i, te mi kaba, da i sa taki. Ná booko ede, baala, u ná e feti, a ten de pasa, u baakaman ná e feti anga enseefi. Fu u ná e feti fu Gadu wowtu, u miti relax, relax. Efu mi taki go fu piimisi, mi á wani booko ya, taki u de, baala. No booko ede, chill. Di den kelkiman kon a ini a liba ya, di den man leli u taki Adam anga Eva, den soli u buku anga foto, Adam anga Eva weti. Moses weti. Den engel a tapu weti. Maria weti. Yesus weti. Yeremia weti. Ezekiel weti. Ala sama a ini a Beibel weti. Ala den 12 disipel weti. Den taigi i a sani de. I akisi den wan dei kaba, pe den baakaman de dan? Efu na saide a so wetiman u e poti a ini den buku fu u? Saide ala sama weti, pe den baakaman komoto? I akisi den a sani de. Ma kon piki a question fi i, saide meke na ba. A wan sani mi e taigi i fi i denki, ná fu piki en. A fi i go denki fosi. Taki, saide te den kelkiman taigi mi taki ala sama weti, mi ná e bali taki, pe den baakaman de no? Da u o soli i pe a sikiifi ini a Beibel, pe a taki a Beibel taki den sama san sikiifi a buku ya na be baakaman. I sabi fu saide? I go a sikoo tok, baala. I sabi a theorie san den man e kali, mi o taki a ini Ingiisi, bika mi a Ingiisi sikoo, di mi go a sikoo a Ingiisi anga Hollandse tongo mi leli. Di mi go a université, a sikoo san mi be go a Ingiisi, be sa, omen fu den theorie a ini Ingiisi mi sabi. I sabi, aliki mi baala, sikiifi. Den wetiman san e du onderzoek, den e du genetica, den e du gene, i DNA. DNA? Moo so. Den man san e tyeki a DNA, ne den man si taki a wan kodo nasi a goontapu. Den wetiman seefi o taigi, ala den université, den professeur o taigi taki a wan nasi fosi be musu fu de. Fu ala den foo san e waka na den ganda foo, na wan foo fosi be de, na a foo de meke pikin paati, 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 meke ala den couleur fu ala den taa foo kon. Wan fosi be musu de. A so libisma, wan fosi be musu de, dati meke ala libisma u kan siibi anga useefi, wan wetiman kan siibi anga wan baakaman, en ala u e meke pikin, bika ala u na a seefi, na u buba kengi, anga u ede uwii, a texture fi en. Ma wan fosi be musu fu de. Di den man luku go ala den nasi, ne den man si taki a diversité ini a DNA fu baakaman, ne na a fosi wan san be musu fu de, dati a san wetiman taki. Den man e kali en, a ini a academie sikiifi, den man e kali en de out of Africa theory. Out of Africa, fa den e taki a ini Faansi? Komoto a ini Afrika. Wan theorie san omen professeur kon, ne den luku en anga gene, ne den si taki den sama fu Ethiopia, a den gaandi, den baakaman ya, a ete a baakaman ya, ala den taa nasi be musu fu komoto. Dati na san den professeur taki. En toevallig, en prijs Gadu taki a dati a Beibel seefi taki. San i abi de, baala? Oké. Kon leisi gi fa a kan taki na, efu a o taki, kon ya, a wan kon leisi baaka disi, u no taki noiti wan dei taki wetiman no important. Ete wan leisi a ini a keliki fu u, mi kan bel wan nownow gi i, di na a réseau no de. Mi e WhatsApp wan wetiman san de a ini a keliki fu u gi i, di a Holland. Dus u no e discrimineer. Ma enke fa u taki kaba, ala sani, ala u no man de a gaaman, ala u no man de a maire fu a peesi ya. Wan sama mu de a maire. Na so ala nasi no man de a ede fu a goontapu, a wan be musu fu de. Ala den pikin fu a mma no man de a gaan fosi pikin. Na Israel na a fosi pikin. A leti enke te i abi feifi pikin, i abi a moo gaanwan, te yu o komoto, a sama yu o taigi fu taigi den? Luku den pikin wan bun, na a gaanwan yu o taigi tu. Na so baakaman na a fosi nasi san Gadu be meke, na baakaman, Adam anga Eva be baaka. Den wetiman seefi taki, a na Beibel taki. Dus na u Gadu gi a wet fu be leli ala den taa nasi. Taki u e wetiman, wan baala, a ete u i komoto. U á mu kii, u á mu vernietig a goontapu, u á mu meke ala sowtu buuya sani e buuya ala a natuur. U á mu de batiman. A u bon leli den, ma i sabi san u du? U de e feti anga useefi, da u ná a ten fu leli a hii goontapu fa Gadu mu libi. Ma now Gadu e kali u kon baka. Kon u leisi gi, kon u leisi. A ná Beibel de, i kan teke a ini a wan fi i tu. Klaagliederen 5 vers 10. Lamentation. Lamentation 5 vers 10. Wi sikin be blaka leki wan onfu. Den sama fu a buku ya, den be san? Wi sikin be blaka leki wan onfu. Fu gi a pikin espoir, den sama ya be de a ini wan saafu, den gaansama fu u. Da den be de a ini Babylon, na den Assyrian, Babylonians. Da den be pina, den wooko a ini a sani te, ne i sabi te a sani boon wan baakaman te, winsi fa i libi, fa i e kon. I e go baaka. Kon u leisi en. Den man taki den baaka kaba, ma u o soli taki den sama den be de e wooko, ne i si den be kon baaka so, den be baaka kaba. A man ya, a man e moo lebi lebi, ma a man ya a ná baakaman no. A man ya baala fu en moo dungu, ma a ná baakaman tu no. I si, da so, a ten na ten kaba. Omdat na u abi a diversité fu meke ala den nasi. Daarom i e si baakaman anga baawan, gaata, wi e meke ala nasi fu hii goontapu. Tu baakaman e meke wan wetiman, tu wetiman meke wan dungusma. Da efu Adam anga Eva be wetiman, pe baakaman komoto? U kai komoto a tapu? Den man na hypocrite en den man e lei. Hooglied 1, vers 1. Da moro bun singi de fu Salomo. Mi blaka, ma mi moi. A koning Salomo. Aliki. Ya abi wan flyer? Ya wan flyer, baala, teki wan flyer. No, u o gi a flyer tu, ma da. Cantique 1, verset 1 et 5. A moro bun singi disi de fu Salomo. Salomo e sikiifi wan poku ya. Salomo na be a moo koni kownu fu Israel. A be e sikiifi wan poku, san a taki? Mi blaka, ma mi moi. O umanpikin fu Jerusalem. A taki mi blaka, ma mi moi. Den sama ya be baaka. Leisi, leisi, go a pe i be de baka, da i leisi go doo kon luku fa a kon baaka. Leisi go doo pikinso, fa a kon baaka so. Fika en fosi, da i kon na en baka. Iya, ya ben. Hooglied 1 vers 1. Mi skin. Vers 5. Mi blaka ma mi moi. Vers 6. No luku na mi tapu bikasi mi blaka. Bikasi da son be bron mi. Fa a kon baaka so? Bikasi da son be bron mi. A sama di e sikiifi a singi ya, san a sikiifi a ini a singi fi en, a son bun a sama ya meke a kon baaka so. Da a question na te wan u e si den wetiman ya. Den gendarme. Te a sani boon wan tuutuu, fa en kleur e kon? Ma mi anga yu o go daai a simenti a ini a faya sani te a hii gaan vakansi, fa u e kon? Da a sama san be e sikiifi ya, sowtu couleur a be musu fu abi? Ma saide yu á sabi a sani ya? A Beibel taki kaba, Satan wan wikitiman. Satan no wani Israel lobi enseefi. Yu á be de na a bigin, u be booko wan pisi kaba, ma mi o gi en ya. Efu wan nasi de a goontapu, ne a no lobi enseefi, ai si a buba fi en enke soso sani. Den uman fu u e si en ede. Aliki mi baala, aliki mi baala. Wan nasi de a goontapu, ai si a sikin buba fi en enke soso sani. Den uman fu u e si den ede uwii fu den enke soso sani. Dati wani taki a Gadu di meke u, yu e kosi en. Da u e pii u buba ya, den uman fu u e bai blond uwii fu geli wantu uman ya kaa. Dati wani taki yu e leli ala sama taki di Gadu gi yu, a lobi en na a bun. Da sowan nasi ná o man go anga fesi, daarom u de a ondoo so. Den yee no man blesi wan sama san á lobi enseefi. Dus u abi fu leli taki den Israelita baaka, Kristus Jesus seefi be baaka. U abi fu leli a sani de fu stop haati useefi. Yu e comprend? A dati mi be wani akisi, fa a kan taki u kon de a den wetiman ondoo? Pe a bigin? Ma mi lobi a question fi i de, mi baala, ai wroko. No naki ede, u de ya. U ná a seefi den sama, solanga yu e si den uman ya, a gwe u de. Kon ne gi mi a du fu Yeremia. Wan be de a ini 1 Koningen tu, toch? Kon na wan, kon na du fu 1 Koningen 8 gi mi. Teke en gi mi. Holi du fu Yeremia ya. Fa a du kon taki u go a den wetiman ondoo, bika u be de te a tapu, u o leisi en gi i. Fa a kan taki baakaman de te a ondoo, a question fi i moi. Gadu sikiifi en poti ya. Gadu sabi taki u be o akisi en wan dei. Bika u no kan e pina omen langa da u no akisi useefi taki boi. Ya. Kon u luku fa a du kon taki u go te a ondoo. Yeremia 5 vers 19. En a sa pasa so dati, te un sa taki, fu san ede Masra wi Gadu de du ala den sani disi nanga wi? Te u o akisi useefi taki saide Gadu e du ala den sani ya anga u. Bika luku ya, u á mu koli useefi. Di den gaansama fu u e go a ini saafu, toch, Gadu á be e si no? Di u de a den taa nasi ondoo, a den e tyotyo u, den e du san den wani, Gadu ná e si no? Dati wani taki ne en e fika en fu a pasa go so, toch. Ye toch? Dati wani taki ne en wani en so, toch. Bika luku ya, winsi na i biibi a ini a Gadu san u man e leli. Ma efu i, winsi sowtu Gadu yu e biibi a ini. Efu i wani biibi a ini Allah, i wani biibi a ini Kankanti, i wani biibi a ini Kokopemba, winsi sowtu Gadu yu e biibi a ini. I wani biibi a ini Busi Gadu, winsi sowtu Gadu i wani biibi a ini. Efu a Gadu di yu e biibi a ini de tuutuu, ala sani san e pasa a goontapu, a Gadu fi yu e si, toch. En ai fika en fu a pasa, toch. Dus na en wani, toch. Ma u sabi taki na a Gadu fu Abraham, fu a Gadu fu a buku, en na a tuu wan. Dus Gadu be taigi u taki, a dei de o, di wan yu o kiin, mi lobi a question fi i, baala. Want dati na wan fu den fosi stap san yu e bigin fusutan san e pasa. Te i bigin akisi, wakti, san yu e baakaman tan so, yu fu ala den nasi a mu tan so, kon ondoo yali kaba. Dati wani taki ya e kiin, yu e bigin fusutan. Gadu wani i akisi iseefi san e pasa. Aliki, ya leisi ete wan leisi. En a sa pasa so dati, te u sa taki, fu san ede Masra wi Gado de du ala den sani disi nanga wi? Saide Gadu e du ala den sani anga u? Saide Gadu fika den gaansama fu u go a ini saafu? Saide u de e pina so, e tyonno go anga fisi? Fu saide? San u o taigi den? Da yu sa piki den taki, soleki u ben libi mi. Leti enke fa u ya, u libi, u fika Gadu, u no wani yee neks fu a Gadu fu a buku ya, u no wani du den sani san a taki u mu du. En u ben dini vreemde gado na ini u kondre. Ini Maipa Sule ya u e dini weti gadu, san de a ini a Beibel. A poite fu lo musu keliki de, ala u e kali Jesus. Pe fu a Beibel a de? Pe fu en? Sosrefi u sa dini vreemde suma na ini wan kondre disi no de fu u. Leti enke fa u fika Gadu, a so u o go e dini den taa nasi. Dati wani taki u o de a den ondoo. Te u daai kon a u Gadu baka. Leti fa u fika Gadu, a so Gadu e fika u fu dini den taa nasi. Dati wani taki u e de a den ondoo. I fende en? Aliki ete wan ya, u o piki a vraag fi i ete wan leisi, ma moo fini, want kownu Salomo be sabi taki u o go a ini pina, u o go a ini katibo. U o leisi san a fosi piki. Den gaansama fu u, Gadu be e gi u visioen. Gadu be e gi den gaansama fu u visioen te na ten taki u a ini u baka omen ondoo yali sa e kon, den sama fi i o go a ini saafu anga sipi. Sikiifi en poti ya gi den. Daarom a important fi i sabi suma sikiifi a buku ya. Na den gaansama fu mi anga i. 1 Koningen 8 vers 46. Efu den du sondu agensi yu, bikasi no wan suma de disi no de du sondu, en yu kisi atibron na den tapu. Bika Gadu e kisi atibron a u tapu. Son sama o taigi taki Gadu ati e boon na sama sa e du takuu libi. Sama sa e libi takuu libi, sama sa e du ala sowtu wan foto pe ala den sama blasa, ala sowtu takuu libi de na a foto ape. A foto ape ná e go anga fesi ya, da gawgaw a foto de e booko. Den sama de noiti e man go anga fesi, a so den o tan e feti anga denseefi kakaka. Ne Gadu taki efu unu bigin libi takuu anga useefi. U e libi takuu anga useefi. Sowtu nasi e libi takuu moo baakaman? Den taa nasi ya den e libi takuu anga denseefi moo enke fa baakaman e libi takuu anga enseefi? Ne Gadu taki efu den e libi takuu anga denseefi, san o pasa? En yu sa gi den abra na den feyanti, sodati den sa tyari den gwe leki slafu. Te u o libi takuu anga useefi, da Gadu o gi u abra, u fika den feyanti fu den du san den wani anga u. O, i wani dini weti gadu, no? Pe i leisi taki den Israelita baaka. Aliki, i fende a booko ede, mi e kon a i. Yo, a weti gadu i wani dini, no? O, i fende taki Gadu weti tok. Pe u leisi gi taki Gadu abi a kleur fu kopo. O, i wani dini a wetiman di den seefi, den wetiman teiken gi den gaansama fi i a ini saafu, da dati i wani dini. O, da mi o meke i de a den ondoo di ná e lobi den so. A so Gadu e wooko. O, i wani dini den Sineisi, no? O, a Buda, i wani toon Buddhist, no? I wani toon Muslim, no? O, da yo tan a den ala bondo ai. Dati sikiifi ya. Da u Gadu o seni u go ini wan kondee pe u o de ondoo den taa nasi, daarom u de tan a ondoo. Kon u daai kon baka fu dini Masaa Gadu, a leisi en yu o si. Sodati den sa tyari den gwe leki slafu. Na da Sama den be tyari gwe leki slafu? Na da kondre fu den feyanti, efu den farawe, efu a den krosbei. Toku efu den prakseri na ini da kondre pe den ben go leki slafu. Fa den gaansama fu u kon ya, enke saafu den be kon ya? Ala u ya, den gaansama fu u, a ná enke saafu den kon ya, no? A Beibel taki a kondee pe u o go enke saafu. Efu u sidon ne u denki taki, boi, yon. A vraag san i akisi, fa u de a den nasi ondoo so, yon? Kon be a sikiifi a leisi ete wan leisi. Toku efu den sa prakseri na ini da kondre pe den ben go leki slafu, en den kenki den prakseri. En den du san? En den kenki den prakseri. Dati wani taki i kengi i fusutan, i be e denki fu kii baala, mi á lobi a buku e baaka fesi. Da yu e kengi i prakseri, da i si taki no, baakaman na a fosi nasi di be de. Black is beautiful, enke fa a buku taki, blakaman mi moi, kon mi lobi mi baala, efu mi á lobi en, taa sama ná o lobi en. Yu e kengi i fusutan, yu e lesi, no wani yeepi man anga neks, yu e fufuu, e du ala sowtu, kali den ogii, kon kali den ogii, na u sidon e kali ala ogii. Da yu e kengi i fusutan, da yu e daai. Efu den daai den fusutan, efu. Dati meke u abi fu kon ya. U o leisi gi saide meke u abi fu kon ya. En den sa begi na yu. Dus te i kengi i fusutan, te i daai yu libi, Da i begi Masaa Gadu, dus da te i go a osu ya tide, mi baala, u kali Masaa Gadu fu a vergeef u en taki u o daai u libi. En san u be leisi gi, efi i e du ogii, ne i begi Gadu, ai ten en lasi. Ma efi i e du bun, ne i e begi Gadu, mi baala, Gadu o blesi i zeker. Dus efu dati na san ede meke u de a den nasi ondoo. Go na Deuteronomium 28. Kon soli ete wan sani. I be abi wan question? San na en, baala? San be de baka? I taki au début, a den baakaman fosi be de, toch? A so a de. A den fosi be de. A leti so a de, a ná mi taki, a mi abi ala bewijs. Donc, den poite forcément na den o biibi na san den baakaman be e taki. U o have to, kon soli en. A dati toch? Den o have to. We, winsi den á wani, kon even. Wakti, ma mi taigi. Donc, den baakaman, a den be e leli den poite tu, toch? A so a de. A so a be de. Donc, fa a kan taki, den man kon, den poite kon abi den gadu taki, baakaman kon a den ondoo, da u kon niti den. Bika efu na u leli den, da na a seefi gadu fu den man be mu abi, toch? Da fa u kan taki, ala sani kon weti, baakaman kon a den man ondoo. Fa a kan? Bika efu na u leli den man, da na a seefi sani fu den man be mu abi. No, no, no. Ya mu denki en so simpel. A simpel tumsi. Na dati mi wani fu tan. No, ya mu denki en so simpel. Aliki, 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 aliki. Wan mma de, ai leli en pikin soso bunbun sani. A pikin kon toon gaan ogii gi sama a kondee. Na san a mma leli a teki? Ofu a go leli en fu wan taa peesi? Da pe den leli en, bika a o be, a o fosi. Pe den leli en? Pe den man fende a weti Jesus? Den sidon ne den teiken denseefi. Gewoon. Pe den sama fende taki den dini wan sigisi ana Gadu? Pe den fende? Ma est-ce que a de a ini a Bible taki a so den man teiken en? Natuurlijk. Natuurlijk, a sikiifi ape taki den meke omen popiki gi denseefi. A den wetiman seefi poti den. Ya man. A de so. Go na en gi mi. Go na en gi mi. No booko ede, baala, i denki anga den keliki i e taki ya. No booko ede, baala. U ná o wala gwe ya no. Bika i sabi, u ná o man piki ala sani hii langa, bika son vraag na hii les u o gi en. Dati meke u e paati flyer, dati meke u abi omen doki fi i go a YouTube of Facebook nownow ya. Da i sikiifi 12, ya moo flyer toch. Da yu si ala, i si den question fi i, san i mu du, baala. Kon soli wan sani. Wan den man fu Gadu san bo paati a wowtu ya no tide a goontapu. Winsi i abi wan, sidon teki i pen anga i pampila, da i sikiifi ala den question fi yu, ala i sikiifi. Da i seni ala gi u anga WhatsApp. Ma a inspiration e kon, te i taki na inspiration e kon fu poser des questions. U ná o holi ala tumsi sama, epi no booko ede, baala. Luku ya, leisi. Vers 1. U o piki a, u o kon na a tweede vraag, ma u o piki a taawan go doo, want saide, fa u du de a ondoo so, kon u piki en go doo, da a taa baala e teke a tekst fu soli fa a kan taki, efu a de a ini a Beibel tuutuu. I fusutan, ba? No, ma taa sama e kon, u tobo, u kon piki so go doo toch ete. Deuteronomium 28, vers 1. En a sa pasa so dati, efu yu sa aliki finifini na da sten fu Masra yu Gado. A sa pasa so efu u aliki finifini, u du den sani san Gado taigi u fu du. A o pasa efu u be du den sani san a taigi u fu du, san be o pasa? Fu si fu du ala den komanderi disi mi komanderi yu tide. Da Masra yu Gado sa seti yu hei na tapu ala folku fu grontapu. Efu u be du ala den sani san Gadu be taigi u fu du, Masra be o seti u hei na tapu ala den folku fu goontapu. Go a 15. Ma a sa pasa so dati, efu yu no aliki na da sten fu Masra yu Gado, fu si en du ala hen komanderi nanga hen wet, disi mi komanderi yu tide, da ala den fluku sa kon na yu tapu, en den sa wini yu. Efu i no aliki Masra Gadu, wan fuuku o kon a i tapu. Go na pe a taki o. Oh, a sani ya bati de so aki. Go a ini pe a, go a pe a sikiifi taki u o de te a ondoo, u o de a tere. A sikiifi taki, i e be aliki toch. Efu u du ala den sani san Gadu be taigi u fu du, u be o de a hei. Ma efu u á du den, u o de te a ondoo, bika fluku be o kon a u tapu. Kon leisi wan fu den wan gi. Den vreemde suma disi de na yu. Deuteronomium 28 vers 43. Den vreemde suma disi de na yu mindri sa kon tumsi hei na yu tapu. Aliki, mi baala. Wan fu den fluku san be o de a u tapu efu u á wani du den kina fu den gaansama, fu u á wani holi den wet. Aliki en bun, da i luku efu a ná baakaman. Den vreemde suma disi de na yu mindri sa kon tumsi hei na yu tapu. Den Israeliet, efu i wani sabi sama a den Israeliet fu a tide dei, efu i wani sabi sama a den 12 lo toch, want a Beibel e taki over Israeliet, 12 lo, Israeliet 12 lo na a seefi sani, dus Israeliet anga 12 lo na a sem sani. Bika den Israel sama be abi 12, Israel be abi 12 umanpikin, a de a den 12 no. Efu i wani sabi sama a den 12 no tide, den sama Israel tide dei, na a nasi te a de a ini wan kondee, da taa nasi e komoto, winsi pe a komoto kon, ai kon de hei moo en. Leisi ete wan leisi. Den fremde suma disi de na yu mindii sa kon tumisi hei na yu tapu. En yu sa saka tumisi lagi go na ondro. En a sa leni gi yu, en yu no sa leni gi en. Te i wani leni moni, kali ala den bank fu den baakaman de. Pe den bank fu den baakaman de? Oh. Wo go leni moni a den taa nasi, wo de te a ondoo. Leisi go doo. A sa de ede en yu sa de datere. I sabi a ita fa singi a poku de? U de te a ondoo. Den á sabi pe den lutu de, den á sabi pe den waka de. Simpel, na a sani ya a man be e proberi fu taigi u a ini den poku fi en de. Ee, ba Israel, a ita fesi e singi Israel, u kon na wan te de. A ná di den man nyan te den be fu paati a wortu e go na ala se, den baala fu den yee a wortu, a no tide. Efu den wetiman be sikiifi, efu a sikiifi a ini a taki den wetiman be o teiken weti Yesus gi u. Kon u leisi en. Wijsheid van Salomo 14, vers 15. San na a verset? Sagesse de Salomon. Wisdom of Solomon 14, verse 15. For a father afflict with untimely mourning, when he had made the image of his child soon taken away. Wan dda o sidon, ne o daai en gi, ne a o meke wan foto fu en pikin di be tyai gwe. Leisi. Now honored him as a god. Now ala sama e begi en enke wan gadu. Wan dda teiken wan foto, fu a foto fu en manpikin. Ne tide dei ala sama e begi en enke wan gadu. Kon mi gi i pikin histoire. A ten fu, yee fu Leonardo da Vinci, yee fu da Mona Lisa. A Mona Lisa? No? A booko ede, baala. Na booko ede. A ini 1490, 1492. 1400. Den yali ape. Ne a Lomusu keliki. I mu aliki, a baala de fanga ala sani. Go a be ala documentatie u abi gi. Ne den man fu a Lomusu keliki, den paus, Paus Alexander de zesde fu Rome, sidon, ne a taigi Michelangelo taki: Teiken a Yesus gi u, ma a Yesus mu geli a boi fu mi di den e kali Cesare Borgia. Ne den teiken en kon, wetiman, moi langa uwii ya kaa. Ne Lomusuman bigin leli a hii goontapu taki disi a Yesus, disi a Gadu. Ne ala sama e begi en, te i tapu en bali, i si san i e si, wan langa uwii wetiman. Ya, ya, mi si. Ma luku ya, luku ya. Da te den leli taki twice baakaman abi langa uwii, den e sondu, ma a weti Yesus abi langa uwii, ma a ná e sondu. Mi anga weti Yesus, suma abi moo langa uwii? A weti Yesus. Dati wani taki den e haat du fi i baakaman. Daarom den e leli, pe fu a Beibel a sikiifi taki wan man abi rasta uwii, pe fu a Beibel? Baala, luku ya, u ná o holi en langa moo. Ma luku ya. Bika saide, mi si taki i abi furu question. Dipi question, ete wan leisi. U ná e lon gi no wan question. Ma mi sabi taki sensi te mamanten u waka anga futu, waka na a hii peesi ya. U nomo go de na a sani de. Na taki sikiifi ala den question fu u, ala i sikiifi, winsi den wan hater. Ná e lon gi neks. I wani kali wan paati, i wani kali wan professor fu u gi en sidon te mamanten. Tyai kon. Yu o si fa den o lon, baala. U man ya na hii Saanan waka, hii Soolan we waka, Nickerie, ala den gaan professor, ala den dominee fu Saanan we miti anga den. U kon doo na a se, Gadu tyai u kon ya anga en genade, baala. Kon u lobi useefi. Kon u du san Gadu taki. Na u na Israel, baala. Ya, baala, i sa kisi wan. Da fu saide meke Gadu o poti baakaman na ala den taa nasi tapu? Pourtant, da meke wi, a taki ala u na a wan. Da fu saide wan de a wan. Luku ya, kon leisi ete wan ten. Fu saide? I sabi fu saide? I sabi fu saide? Namo, namo. Aliki fu saide. Aliki fu saide. Go na kaba, na a be sori en wet na Israel. Luku no, baala. Mi baala, luku ya. Mi baala, luku ya no. No man, no dati wan, no dati wan. Ete wan, mi o taki ete wan leisi, baala. I mu fusutan san den man e kali brainwash. Manipulation. Sensi te di yu e gwe kon, yu e si wetiman a tv, weti Yesus a keliki, wetiman ala sani, wetiman ala sani. Ala gaan gudu fu a hii goontapu ya, ala a makiti, den wetiman de a tapu. I ná e akisi taki saide den de anda, u á de anda anga den no? I ná e akisi taki saide u á de la même anga den no? Ma di u taigi taki a profeti, te Kristus e kon baka, a o poti u a hei fu tii ala sama. I e fii enke a wan probleem de ape. Ma di den wetiman de ya nownow, i ná e si dati enke wan probleem. No, mi á taki, a wan question mi akisi fi i de gi pikin so moo faawe. Dati wani taki, wan sani ná e klop, a ná yu, a ná fu a vraag ya ala pe u go, yee, mi baala. I mu fusutan a sani dati, den man e kali en a ini psychologie, den man e kali en Stockholm syndrome. Stockholm syndrome a ini psychologie na te den sama pina i te, da i e bigin lobi a sama san e pina i. Want i e si enke na Gadu musu meke ai pina i so, want a makiti so te. Luku, di den man abi ala makiti, saide u á de anda anga den, saide Gadu á meke u de anda anga den? Ma i sabi fu saide? Luku san den man e du anga a goontapu ya. Luku ala den plastiki na a hii liba, na mi anga i meke plastiki? Na mi anga i e kisi seepi ala den vernietig a hii goontapu, e bom sama anga tu nucleaire wapen e kii? A mi anga i e du? Omdat di Gadu gi den a goontapu na den taa nasi, den á man tii en, den á man. A leti enke i leni wan man i boto, ai lei naki en gbain, gbain, gbain na ala den siton. Yu o puu en na ana tu. A dati e psa, daarom Gadu o gi en na wan ana. I fusutan, baala? Dus mi breiti anga ala den baala ya. Kon u daai oli, mi baala. Kon u lobi useefi, a ná e suku i, ya lagi, mi baala. En ete wan leisi, u kon anga kon fu booko no wan sama biibi, bika fu saide? Efu ala denominatie waka 20, Lomusu, Volle Evangelie, EBG e leli anga wan buku ya, ma ala den e taki dii fo feifi sani. Wan fu den ná e lei no? Da u mu taki over en, dus u á mu feele fu taki den sani de fu taki, mi baala. Kon u lesipeki useefi, kon u du san Gadu taki. Go a YouTube. U abi tyaipi video pe booko ala den sani san i akisi, u booko ala anga ala documentatie, i e si ala sani. I sikiifi 12 Law a YouTube, da yu o si, da i check den sani, da i bali u baka, mi baala. A ná hii dei i mu e luku, Balbal bun fu luku, a ná hii dei i mu luku ala den sowtu kino, den bun fu luku. Teki wan fu yuu namo, da i luku wan fu den video fu u, efu wan fu yuu wan leisi no, wi kan sali, mi baala. U bun? Gaantangi fu u ya, mi baala, kon u leisi ete wan sani ya. Prediker 12 vers 13. Meke u yee da kaba pisi fu da heri toli. Kon u yee a kaba pisi fu ala sani. Ala den taki di u taki ya, kon u yee a kaba pisi, a kaba fu a toli, a toli kaba bolon, kon u yee en. Kon u yee san na a sani san e kaba ala a toli. Frede Gadu en holi hem komanderi. Frede Gadu en du san a taki, du san a buku ya taki, ná taanga yesi. Frede Gadu en lesipeki den gaansama fi i. Feele Gadu en kon u lobi useefi. En san moo? Bikasi disi de da heri wroko fu libisuma. Dati Gadu meke u, Gadu meke u fu be du den wani fi en. Gadu á meke i du san i wani. Da kon u du san Gadu taki. Pasa wan switi neti, en gaantangi fu u, mi lobi a ontvangst fa den man e taki, fa i teke u kon a ini ya. Gaantangi fu u, baala. Kwame Dolo!